sedikit gelap karena saking lebatnya hujan. Ini adalah di tahun 2021 kawan-kawan. Sekarang saya sudah berada di kediaman Nenek Toto. Nah, ya loh. Nah, ini Mas Eko lagi. Memang hujannya nggak disertai angin begitu kencang, tapi sangat deras sekali kawan-kawan. Kita bisa melihat, nah, ini adalah wajah mbak-mbak. Adalah wajah mbak-mbak ini. Kawan-kawan, suasananya lagi hujan. Mudah-mudahan hujan ini akan menjadikan selamat untuk ini adalah pohon belimbing. Mas Eko lagi bersih-bersih. Oh, ini banjir kawan-kawan. Oh. Blimbing no karena pakai ya blimbingnya. Ada wakil lumayan. Nah, ini adalah banjir.